Introducing Garo 4G FM. Hai ripengrang, na·simangko anga bebe ra·a, na·simang da·alde gualjawa. Da·alde angni tournament donga. Na·simang gisik rake dongenggen ine anga chanchia. Na·simangna iakosan uiata. Bang·a manderangan agana, changgni kalatbo ine. Changgni kalatna gitade angaba an·tangba mandika aro somairangba dongja. Indakeming dongimin niam gita, mijao angni video upload ka·a gita, first-na aro second-na on·aigen. Indakeming na·simang jeran kal·na man·jachim, na·simang duk ong·nabe. Anga mikkangni re·baenggipa Sonibar lunide, na·simangna salanti, Sonibar attam attamo, 7 bajio, live-ko ra·baenga. Na·simang enjoy ka·na gita man·aigen, mitela. Indakeming, da·si agangimin gita, da·attamde, 7 attaoni live-ko a·bachenggen, simsake dongbo.